Nilaini, February 25. Tuni a ding Paikhiatna a lian 20, a neu 1 pan 4, 7 pan 8, 12 pan 17. Topa note Pasian min a sia lamin na zang kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama min a zangkhialte gim pia ding hi. Paikhiatna a lian 20, a neu 7. Pasian min zatkhelhna. Galpi nihna lai khua khatah Nazi phualpi pualama kizaih dalngo lim pen i vekpi a ding hilhphawnna khat ahi hi. Tua sungah mi thum om a, khat pen lampi a kan numei khat, kithawi litletin lamgei-ah a pai pasal khat le inngolpi pang tunga kisuang laisuanpi a sim mi khat cih teng ahi hi. Ahi zongin a vekpi un Nazi phualpi zum kongpi tunga kisuang, a innbupi a langzah bang a sau Jew mite ka lehdona tawh Topa nasepna ah a mapang ka hi hi cih laisuan pen phawk tuak lo uh hi. Topa note Pasian min a sia lamin na zang kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama min a zangkhialte gim pia ding hi, ci-in a thupiak lai-in hih dan thuman lohna nam mah a ci nuam ahi hi. Hih thupiakna cih sungah Pasian min tawh mi i hamsiatna, i khepi suihkhakna, i khutme i tahkhak laitak awng lela-in Pasian min i lawhna cihte kihel hi. Tua banah thusia khatpeuh sel nadinga Pasian min zatna cihte zong kihel hi. Pasian na a sem hi hong kicihna ciang bek tawh Pasian na a sem kisak pah ding hi lo hi. I nasepte Lai Siangtho sunga Pasian hong lahte tawh kituak hiam cih thungetna tawh sittel ding kisam hi. Tua ahih leh Pasian nasem i hih lam bangci kitheih ding? Late nambat 119, tang 19 ah, nangma thuzuihna tawh na ci hi. Eite tungah Topa nasepna ah nakpi hahkat un ci-a thu hong pia Pasian in hih ama na i sepna tawh kisai a siangtho ama laibupi sungah bangci dan ding cih hong gen hi. Pasian kammal ngai ni. Pasian min suangin bang nasep sem na hiam? Topa deihna cih bangci theih na hiam? Kong it Pa aw, na min tawh ka sep khempeuh pilvangna, itna, thudonna ka neih zawh nading le a hun simin nangma min ka kepcing zawh nangin